Быйыл республикаҕа нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы уонна Дьокуускайга үлэ сылынан биллэриллэн турар. Онон киин куоракка аны сайын 1 мөлүйүөн сибэккини олордуохтара. Бу туһунан бүгүн мэр Айсен Николаев Гордума депутаттарын иннигэр сыллааҕы отчуотун кэмигэр иһитиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, ааспыт сылга барыта 630 тыһыынча сибэкки олордуллубут. Быйыл ити бара 1 мөлүйүөҥҥэ тиийиэхтээх диэн эттэ. Маны сэргэ мунньахха 2015 сыл ситиһиитин сырдаттылар. Ити иһигэр оҕо саадтарын, олорор дьиэлэри тутуу, суолу өрөмүөннээһин, онтон да атын этилиннэ. Дьокуускай куорат Дууматын депутаттара эмиэ туох ситиһиллибитин кэпсээтилэр, быйылгы былааннарын билиһиннэрдилэр. Ханнык баар депутаттааны бэйэтин избирателлэрин тугун көмүскүөхтээх. Ону холобур билигин кэлэр 2016 сылга билигин бу Дежнев улуусын оҥоруохтаахпыт. Василий Сергеевичтэн баҕа эми көчүү буола дьыбыта. Василий Сергеевич көмөтүн бу былааҥҥа турда. 2016 сылга Дежнев улуусын полностью оҥоһуллар. Онтон Тимирязеваны билигин кисээдьэм Тимирязев улуусатын эми хотя бы ямочный үлэни ытыхханады. 2016 сылга где-то 13 километртен 13 километр 600 метр холон олохтох. Ити рекордный туох бастан туран көрдөрүү болар. Онон бу 2016 сылга кэтэһэбит.